Ég með Inga, hann var að sækja mig í skólan, við erum að leiða upp í stúdíó. Já. Hann kallast Hit Machine, þessi gæi. Já. Jump cut! Fá þessi kaffi! Jump cut! Jump cut! Sest, fá þessi sæti, ég er betri ekki til jump cut þetta. Jump cut. Hæ, komum við í salur blessu. Jump cut. Getur leist okkur að heyra hérna hvernig... Viljið þið heyra? Nei, án þess að hafa beat. Sko. Ég ætla að sýna ykkur hvernig við gerðum þetta lag. Má sjá. Svo byrjum á kikkinu. Byrjum á kikkinu og bætum svo öllu hérna áttu á lagið. Svo er þarna aðal gæðin sem fer sem er í gegnum allt lagið. Þessi þarna gæði. Svo erum við þarna claps. Þetta líka. Og sama að þetta er einhvern veginn svona. Þetta er cool. Takk hérlega fyrir sýningur þetta. Ekki málið. Bara einn time, það. Stefán, ég er svangur. Ertu svangur? Fáum við að borða? Hvað ert þú borða, Stefán? Ég vil ekki nefna nöfn. Við erum ekki fann að borga þær að nefna nöfnin. Ég vil ekki nefna þau. Tók ég á svo sí. Nei, mér langur eitthvað gúrmi. Hvað ertu borða? Ég veit ekki, hvað ert þú borða? Ok, mér langur í Tók ég á svo sí. Mér langur í sushi. Mér langur í Serrano. Mér langur í Subway. Ég er hvað gerum. Ég elska búlunum að þér. Já, mér hefði alltaf langið til að prófa logga og loksa sliti við það í. Já, ég er stoltur þér. Takk. Við ætlum bara enda... Þú voru ógæslega gaman. Já, við byrjum ykkur dagur. Og kannski séu ykkur aftur í næstu yfir. Vond ekki. Ætlum prófa að klippa þetta sem þetta kemur út. Búm. Jump cut. Þú varst að...